Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hama kadongan saha porseon di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus hata ni Tuhata jamita di mingguta sadarion sian buku sada Musa bidu 12 ayat sada sahatu ayat sia hujah madihita peitiut tamuma di bakas rohamuna. Dungi ninna jahubama madok si Abram bukas maho siatano hagodangammu dohot sian hatubuanmu dohot sian bagas ni amam tutano si patuduhonokku tuho hubahen peho gabe bangso nabulun jala pasu-pasuokku maho jala pabalgaukku goarmu asa gabe pasu-pasu jala pasu-pasuokku akka nama masu-masuho jala toruakku akka nama buraiho jala dapota pasu-pasu marhite-hiteho saluhut akka bangso nitanoon. Jadi bukas masih Abram songon nanidok ni Jahuba tu ibana bukas madohot silot udur dohot ibana marumur 75 tahun si Abram dinabukasi ibana sian Haran dungi diarahon si Abram ma si Sarai jolmanai dohot silot anak ni hahanai rodi sude nasi namot nasida dohot jolma akka natinuhor nasida di Haran jadi bukas manasida lao tutano Kanaan jadi dung tolhas nasida rodi tano Kanaan diliati si Abram ma tanoi sahat tuinganan ni si Sikem rodi topbak more nunga ditanoihian halak Kanaani didapot dungi Roma Jahuba diida si Abram didokma tu pinoparmu malehonokku tanoon jadi dipajok di sisa dalanggatan di Jahuba nani idanai dungi borhat maibana siani tu sada duluk natukan habis saran di Betel jala dipagohon udung-udung na tukan hasudutan ni Betel jala tukan habis saran ni Ai jadi dipauli madisi sada langgatan di Jahuba jala dipajuju guarni Jahuba dungi bukas mamuse si Abram lao dopak dang sina ima sahat ni turpuki hamwa kadongan di padan narubi adong do diguari istilah tenak singkatan ni tolupadohan Taurat Nebiim dohot ketubim tenak molo Taurat ima akka uhum paraturan dohot ketetapan nani jalo ni si Musa sian debata rumang-rumang ni uhum dohot peraturan peribadahan partording ni parngoluon para daton boima dapot tita dinamargoar Taurat dukkoni Nebiim oma diguari akka padohan ni panurirang nabi-nabi nebi akka pamerengan ni panurirang ni debata
tu bangsoi dohot tu portibion boy ma jahota boto otta marhite buku ni nabi-nabi na parpudi didok ma ketubim na nidok na omma akka buku hapistaran akka poda parbinotoan dohot berita sejarah boy ma jahota na margoar tenak Taurat Nebiim ketubim nakaning di sada Musa, 2 Musa, 3 Musa, 4 Musa, dohot 5 Musa, ku Mazmur, poda dohot hatani panurirang. Manangi sehitanong majaha buku sada Musa, saha tu 5 Musa. Di buku sada Musa kejadian, di pabua disi debatado sitop panasana adong. Yang go debata na sutardudu. Molo adong perupani di portibion antar galaksi debatani sudedu ibana debatani antar galaksi jala sada bagian namet-met pe atom dang mago sian pamerengan ni debata imana pinabuan di buku sada Musa molo tabereng mose buku 2 Musa debata nama caibal gai lao rohana gabe umet-met gabe memperhatikan sada bangso ima bangso Israel molo jahota buku 2 Musa keluaran ditaringoti di sitaringot tu bangso Israel sian nabelga portibio dohot nasaisina gabe menyempit ibana tu sada bangso molo tajaha mose buku 3 Musa imamat gabe umet-met mose ditaringoti di si holan halak Levi ima songon malim, songon imam, songon padita ni halak Yahudi. Karena itu dari yang lebih besar kepada yang lebih kecil dan kepada yang lebih spesifik imam Levi. Baru tajaha mose buku 4 Musa mulai memana mengerbang mose ditaringoti ma disi mose tu bangso Israel. Baru buku ulangan ditaringoti ma mose portibion. Alani molo tajaha buku Taurat dari yang lebih besar mengecil akhirnya membesar dan membesar. Songonima cara membaca buku sada Musa, 2 Musa, 3 Musa, 4 Musa, 5 Musa. Atusat tamadisi boha debata mangula di portibi. Di sada Musa biduonom ayat tonom didok jadi disolsoli jahuba marohana dina tinopanai jolma lungur rohani jahuba ala ditoppa jolma na mardusai taboto Adam dohot Hawa diela rohana dipangan parbueni hau na nioran ni debata taboto si Nimrod dipajongjong do menara Babel tukup Babel didok rohana moloro aik na sumar dang manongnok kita alani disolsoli debata rohana nunga dipakai jolma mangasaho pikirat dohot nabi notona mangalului haluauna dang mangar pangasaho nau benasida lungum marohani debata tuna tinopanai alani ahama solusi ahado jalan keluar dihamu hurian itu hatta jalan keluar omma turpukon sada Musa 12 molo adong hamuna tua-tua adong permen muna sada bukus marpiga rupani sada bukus adong dona 12 sada bukus permeni HP anak komuna adong tolu dijabu bohada cara muna mabagi hamudo mabuka bukus nai dukoni diliak kamu sadabe manang na dibuat tamu permemuna na sabukusi diliak kamu tu siak kangan manang siap pudan bagi ditudongan mudah nah dia udah biasa pilih tamu. Apakah bapak ibu membuka bungkus kemudian membagi ataukah bapak ibu mengambil satu bungkus dan memberikan kepada satu orang bagikan kepada teman-temanmu adik kakakmu? Debata memakai cara dia mengambil satu bungkus dan diberikan kepada Abram.
Abraham, ini berkat. Bawa berkat ini dan bagikan kepada satu saudara-saudaramu, jala bagihon tu portibion. Itu cara Allah. Molo dibuat tamu do bukusan ni permeni dibuka kamu, dilihat kamu sada-sada, itu mengajari anak menjadi egois, tidak berbagi, tidak ada kekeluargaan. Karena itu jika satu bungkus kita ambil, kita berikan kepada seseorang yang kita latih dia bertanggung jawab, itu melatih kebersamaan. Cara ni debata, sada bungkus dilihat tu sahalaki membagi, itu Abraham. Dia harus menjadi berkat kepada yang lain. Sanggup doho songonya manginang di ngulu, manang nasa bungkusi holat di horo di beko. Itulah panggilan kepada kita. Ati dong lupa do portibion, mula dong pasu-pasu holat di mana, dang sanggup berbagi. Itu dosa. Mula dong plastik tukusan laos di mana ibu sudi, dang ibagi itu dong anak. Itu dosa. Dosa sebelum Abraham, itu dia. Allah harus membaharui. Satu bungkus diberi kepada Abraham, dan Abraham menjadi pembagi berkat tersebut kepada yang lain. Hamak kadongan Abraham halak naun mapat dongoluna. Ditikina Abraham dia sudah mapan. Sudah kebutuhan ni keluargana, kehidupan nasongon nasomal sudah terpenuhi. Jala hati hai hutanai itu hutan na paling modern pada zaman na. Alai sian keadaan namapan na modern songonido di jauh debata Abraham bukas sosiak kutam. Engkau harus tercabut dari kehidupanmu. Kamu hurian itu hatta umur 75 tahun dengan kehidupan yang mapan, belum memiliki anak. Dia harus tercabut dari keluarga, meninggalkan kebahagiaan, meninggalkan segala sesuatu yang dia miliki. Siapakah kita yang mampu seperti itu? Isemahita naboi 75 tahun, dan adong anak konna, HP di jabuna lengkap do sude, tutur si solhot na disi. Kehidupan ni dang cocok tu debata alani didok bukas sosiani. Dang di Papua debata tu dia si Abraham bukas. Olo ibana bukas. Abraham olo bukas ibana keluar. Ido diperhitungkan iman hapor seaun. Pangoloyon tu debata secara mutlak. Molo di portibion hautodoi. Ala pangoloyota iko masuk akal do. Sesuatu yang tidak masuk akal, dang masuk akali, dang logikai. Tu Yesus pedidok do, hauton ni porsibiod do anggo parsilangi. Alai haluau do itu akana porsia. Hamok kadongan, akka hauto dia manakia diulah kamu di ngolumuna di dok portibion. Alai lasni roha di hamu. Ingot tamu ma. Ke dia main naso masuk akal diulahamu di ngolumuna. Ngolutau nak naso masuk akal do. Satabi hurian itu hatta aha mahorata buan rotu portibion. Dangarok kita mabuan nang gua tu portibion. Ada holan roh hita tangis do hita. Dang songot tabo ni tiki di siubeu ni hita. Itu tangis hita memere portibion. Alai songonod do hita nuaing. Aha naso ta miliki. Tang masuk akali. Di portibina songonima Abraham di jauh de bata. Bita dikon di mana? Surena adong di banai. Didok bukas sosietanom, majulah dari tanahmu. Tinggalkan kemapananmu. Ditarikon natorasna. Aladang sahaporsiau ni mana dok natorasna. Sisob babegu ganak-ganak do natorasna. Hutana pesongoni. Ditarikon ale-alena holan anak niabang nado dibuan silot doho tinatana doho taka pangurupina mardalam manasida ganup mangalaka iko manukud debata. Setiap langkah harus bertanya kepada Allah. Songoni dona porsean niat di ngoluna. Waduh hita manginang.
tasuk kudu debata ganuk mangalak kahida. Abram oppunina porsea ido tiruot ganuk mangalak kay mana dang ibote bana tu dia ikon marhite petunjuk sian debata alania saboy ganuk mangalakka laho manangihot debata. Kita harus memiliki telinga yang mau mendengar. Kita harus memiliki mata yang mau melihat. Kita harus memiliki hati yang mau tunduk kepada Allah. Ido sa di doka holong itu anda debatam sian nasa roham, sian nasa tetem, sian nasa gugum, totalitas kehidupan. Ido na pinatuduhon ni Abram tu debata. Totalitas kehidupan na marpangoloyo tu debata. Alana ikom marhite ido ibana melangkah tudalan silak kahononna. Hamok kadongan didok pibeli nakaning tu tano kanaan dilakahon tano kanaan ipe dang tano nakosongi adong do disi bangso kanaan natugos na luar biasa balgani botohonna alai ido dijajihot debata tuibana asa gabe milik ni poparan nanoni taboto hurian itu hatta jaji ni debata tarbarita guarmu poparammu ikut tetap adong di tanoon sian bibel marpiga hali naing di pasuda portibion poparan ni Abraham di Mesir kerja paksa do Israel dibunuhi do alai dang mago peparan ni Abraham. Di zaman ni Tuhan Yesus dipasseati do danak asamate Tuhan Yesus di rana dang mate peparan ni Abraham. Di zaman ni Nazi Jerman dipasseati do halak Yahudi dang mago halak Yahudi siap portibion sahat tutikion. Tutu si tutu do menjadi pasu-pasu ni debata marhite Abraham. Alani jangan pernah ragukan pasu-pasu ni debata na tuho amanginang. Molo nung mukap debata madok pasu-pasuon na hita. Hatop manang lebat sesuai doho tik ni debata. Menjadi doi. Molo dipangidoho pasu-pasu ni debata. Hatop manang lebat sesuai doho tik ni debata. Jalo odoi. Ito na to parsiajari sian Abraham. Marpangoloyod do ibana. Jala pangoloyon nai di bagasan holong niroha na setia jala manotong. Dang muba-uba holong niroha nai. Jala pangoloyon nai tu debata. Adong do sada cerita holong nabuy muba. Taringo topung doli do topung doli. Adong ma opung doli makanan kesukaan na uluni dekemas. Alani say burjudo pung boruon mangarsik ikemas. Alayo pung boruo pesasitong na kesukaan na uluni dekemas to. Dang pola di pabuah-buah ibana, seorang istri yang baik harus setia dan tunduk kepada suami. Bila penting berkorban, nang kesukaannya tong, dang pola sepatuduh noton nagabi kesukaan. Ima di patuduhon opung boruon. Setiap mangarsik, itor sada piring topung dolion, dia menikmati ulu nideke masih disohali dotong. Bah, saya dipanok noti opung borui. Si pata diboduk tijurna duko sidung opung doli mangan itaruhon holi-holi na itu pudi baru opung doli buat opung boru nakaning alatong do kesukaan na uluni deke masih dibuat do holi-holi nang nyocop ni opung doli naking nyocop imana mo se unak kola ni mana inna di sadatiki maropang ma ipon ni opung doli dang boy ibana mangalang ulu ni deke masih Roma pung doli didok imadaw pung boru acik doi pokku maropang sa halion baho majolo
mangalang ulu ni dekeh wa torialu siya pungburiat tong wasa dang siyan da jolo maropang ngingimat unak kolak ko mangalangin na gawe tarboto holong na pinaksahon sotong songoni hita tutuhatay sotong ipaksahok kita holong ta suami dison akadamang sotong holong na tarpaksahot tu inatate sotong songoni akaday nang dison sotong holong na tarpaksahon tu amata umatikina maniru holong ni Abraham ujung na gabi Abraham marpanguluyon na putlak doy bana tu di bata marholong na luar biasa doy bana tu di bata molo dapat holong na luar biasa di sadahalak hataridan ni hapor siaud doy lani hamak kadongan di situasi pandemion kesempatan na luar biasa do dihita patuduhon hapor siaud mari ini kesempatan untuk berbagi berkat itu unang tabukus sendiri dihita mari di setiap doa kita di rumah sebut nama-nama yang lain gorahok kamu guar nami padita munau nakasitua asa tong ture mangula di situasi pandemi nang hami pe totong burju di bagasan holong ni rohana mamolin martangyang sudi ruas ni huria tetap selamat sehat sentosa di tengah pandemi tokinai masuk makaya na kota marsikola totua kaoma bapa nunga marpikir buharo pabor hato danak marsikola di tengah situasi so mahita perlu martangyang setiap orang jemaat mari ko sudah hita partangyang asa dapat bisuk kita buharo tutu membungkus ianakon memprotek ianakon bitongani pandemion di samping itu memprotek diri sendiri iko protekot taruhita iko jaga honot taruhita iko marsi jaga dohita hapor siaun ni Abraham nagabe Abraham sangat tangguh melewati huta melewati lembah melewati gunung manadikon hutan yang mana itu luar biasa buhado sadapotan hapor siaun nasongoni Tuhan menawarkan itu kepada kita sekarang penyerahan na total tu debata ido dalan rap mahita mangulahon ya manginang amin mauliate Tuhan di subahur rohanami topa maha porsion nami gabe margugu marha porsion songon Abraham songon Kristus di ujung ningoluna liamang tu bagasan tanganmu mahu pasahat todikku asa di bagasan hapor siaun na songoni mahami margugu mangalu dosa dohot hamatian dohot sorop ni dosai akasahit dohot na tau mangago na masa di hasianganon tung pargugoy mahami amang tung pature mahami marhamonangan ala niasi ni roham di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami namartangi yang mahami bahen hai pason di ruas ni huriam na di bagasan parsahiton pangubation sahat tutikyon situa OTP sianipar nyonya siahan borusi barani nahal napi tupulu urupina sida malum sian parsahiton na pargugui keluarga parbisuhin ng dokter perawat na pasu-pasu ubat ali Tuhan nami ramoti maportibion monang maralohon pandemi COVID-19 lumobi mangulahon new normal asa sude marroha marpanguluyon mamakke akapralatan protokol kesehatan di sude inganan di tongan ni bagas nang diduru ni bagas nabi
di pardalanan. Pasu-pasu masuk di ruas ni huriami marhamonangan mangulahoni. Asimaruham dihami. Pataro mahami mula kan non. Di minggu na baru marsugot. Di bagasalas ni roha. Jala marpos ni roha mahami tuho. Lahu mangulahon na saulon. Pasu-pasu mahami Tuhan. Amin.